İyi günler, Emiskihi'ye hoş geldiniz. Çocuklarımın aklına dünden tatlı geldi. Akşamdan şerbetini hazırladım ve bir tepsi tatlı yaptım. Halka tatlısı çok nefis oldu. Sizlerle paylaşmak istedim. Belki yapmak istersiniz. Burada tencereme 1 kilo şeker döküyorum. 1 litre su. Şeker eriyene kadar karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Bir dilim limon içerisine ilave ediyorum ve kaynadıktan sonra 45 dakika kadar pişiriyorum. Katı bir şerbet olması gerekiyor. Kıvamı çok önemli. Burada malzemelerimi sayıyorum. 3 tane yumurtam var. 1 su bardağı sütüm, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 çimdik kadar, 1 çay kaşığının ucu kadar tuz kullanıyorum. Burada nişastam var. Mısır nişastası olması şart. Marka gösteremiyorum. Tam 3 yemek kaşığı nişastam var. 3 su bardağı unum var burada. 1 paket vanilyam, 1 paket kabartma tozum. Tüm malzemeler bunlar. Öncelikle sıvı malzemelerle başlıyorum. Tüm sıvı malzemelerimi bir kaba alıp önce hepsinin birbirine karışmasını sağlamak amaçlı çırpacağım. Hamurunuz ne çok cıvık da olmayacak, çok koyu da olmaması gerekiyor. Orta bir kıvamda olacak. Tam 3 su bardağı un alıyor. Instabox'ta milimlerini vereceğim. Çok güzel tutan bir tarif. Eliyorum unumu. Eleyerek ilave ediyorum malzemenin üstüne. Tüm unu, kabartma tozunu, vanilya şekerini hepsini ilave ettim ve karıştırdım. Böyle koyu bir kıvam olması gerekiyor. Tavamın altına açtım ve yarım litre çiçek yağı içerisine ilave ettim. Ve pasta torbam var burada. Onun içerisine dolduruyorum. Gördüğünüz gibi. Makas yardımıyla kesiyorum. Önce bir tava yapmıştım. Onun çekmeyi nedense unutmuşum. Onun için yağımda kızarıklıklar var. Bunu da bildireyim. Bu şekil tam kızardığı an çevirin. Şerbetimi atıyorum.
Ben akşamdan şerbetimi hazırladım. Kolaylık olsun diye. Şerbet önceden hazırlanıp soğursa çok daha güzel olur. Akşamdan hazırlamanız çok daha kolay olur. Bir 20 saniye kadar falan böyle şerbette bekletip alt üst yaparak çıkartın. Çok beklemesin. Ve tekrar bir tepsi çıktı böyle. Kalan hamurumdan da küçük oğlum böyle sevdiği için toz şekerle birlikte ona da böyle sürpriz olsun yaptım. Antep fıstığıyla falan istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Benim Antep fıstığı olmadığı için fındıkla servis yapıyorum. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde buluşmak üzere beni Instagram sayfamdan Emis Küke olarak ve Facebook'tan aynen şekilde Emis Küke olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, beğeni tuşuna basmayı, videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.